Xefe bankada CNRT husu Konsellu Superiór Majistratura Judisiál atu funsiona nafatin servisu Tribunál Rekursu, maske juís na'in-haat hetan prosesu dixiplinár. Xefe bankada CNRT, Deputadu Patrocínio dos Reis Fernandes, hato'o asuntu ne'e relasiona ho desizaun Konsellu Superiór Majistratura Judisiál nian ne'ebé loke prosesu dixiplinár hasoru juís na'in-haat husi Tribunál Rekursu. Husi juís sira-ne'e, Konsellu Superiór Majistratura Judisiál suspende preventivamente juíza Natércia Gusmão ho medida lakon saláriu, no juís seluk ne'ebé hetan mós prosesu dixiplinár mak Deolino dos Santos, Jacinta Correia no Duarte Tilman. Tanba ne'e, xefe bankada CNRT espera ho prosesu dixiplinár ne'e la afeta ba funsionamentu Tribunál Rekursu nian. Notísias ida-ne'e husi parte ida ita preokupa, ne'e? Ita hotu preokupa. Tuir notísias ne'e iha juís na'in-haat. I ita mós hatene katak juís sira iha Tribunál Rekursus ne'e funsiona ema na'in-lima, Konsellu Superiór funsiona ema na'in-lima. I se na'in-haat hetan prosesu dixiplinár, ita hein katak órgaun ida-ne'e sei la afetadu ba ninia funsionamentu tuir prosesu dixiplinár ne'e. Katak ita hein ho kapasidade de jestaun ne'ebé iha lideransa Konsellu Superiór ninian, bele halo jestaun ho másimu posivel, ho kapasidade tomak ne'ebé iha, para atu órgaun ida-ne'e ninia funsionamentu kontinua la'o. Maibé mós ita hein katak prosesu dixiplinár sira-ne'e bele sai nu'udar parte ida importante i refletivu ba sira hotu ne'ebé maka haknaar an iha setór justisa ninian, hodi hanoin katak sira la'ós polítiku sira ne'ebé bá halo servisu iha órgaun ida-ne'ebá, maibé sira timoroan sira ne'ebé timoroan tomak depozita sira-ninia konfiansa atu timoroan tomak hein justisa ida ne'ebé kredivel, justisa ida ne'ebé iha integridade, iha kualkér desizaun sira ne'ebé maka juís sira hasai iha tribunais sira, la'ós ba desizaun sira, mas ba tratamentu administrativu sira ne'ebé maka iha relasaun ho servisu juís sira ka ho Konsellu Superiór ninian, bele fó hanoin ida, fó esperansa ida ba ema hotu-hotu, hodi hateke katak ita-nia justisa iha ita-nia rain ne'e funsiona ho di'ak, i hanesan ne'e maka ita ezije nafatin Estadu tomak atu reforsa iha setór justisa ne'e, iha parte hotu-hotu, i rekursus umanus ka rekursus sira ne'ebé atu apoiu di'ak liután servisu setór justisa ninian ne'e. Juís sira ne'ebé tama iha prosesu ne'e mak Maria Natércia Gusmão Pereira, juíza konselleira Tribunál Rekursu. Juís Deolino dos Santos ne'ebé antes ne'e lidera Tribunál Rekursu hanesan prezidente iha tinan 2017 to'o 2025. Jacinta Correia da Costa, juíza konselleira Tribunál Rekursu, no Duarte Tilman Soares, juís konselleiru Tribunál Rekursu ne'ebé dala barak atua hanesan relatór iha kazu judisiál sira. Adriano Verdial, Luciano Amaral, GMN.